aday ti protection ko. Raray. Ay, halimaw. Halimaw? Dapat tayo di gwapo mo nga halimaw, Mike. Ay, naapo ba kahit dagaon? Ay na, apula kay. Diyos ko. Nya day ta nga itsura, man pa'y mapukpuka mo sa mati panunot mo. Taan pa'y nga nakakwintas ka ti 4x4. Ay, naapo ba kahit? Ano nga mapupukaw di panunot nga ibagbagam? Ang pwede mi amaw? Datawi, iti kabirtodan nga gimat, baka. Agi, matarupan. Gawin mo ito. Bartag ka kay diagas, ano ko mga naging agimat dayta? Mabagbagtit kan samad ka kinartek mo. Pwede mi amaw? Nusuot-suot ko dito nga agimat. Aw, naturidak bakait makapaturid dito nga agimat bakait. Kin may sapay bakait makapamatsaw. Aw, kita may bakait kain makapagwapaw. Kita ay matadarupak bakait. Isungan na in love ka kahit. Kin may sapay bakait makapalaeng. Lusuot-suot ko dito bakait. Amin nga banbanag bakait. Kin may sapay. Lumaingat nga aging lace bakait. Isa nga, excuse me. Ay naapo bakait. Kain, tiga important yan bakait. Nusuot-suot ko dito nga agimat bakait. At dati protection ko bakait. Hanak nga tablaan iti danaw. Kugtar, winuuray ang nyaman bakait. Hanak nga tablaan, uray pa'y balay iti paltog. Winukanyon bakait. Hanak nga tablaan. Basta suot-suot ko dati nga agimat bakait. Aday iti protection ka. Sigurado ka. Tuwing! Sigurado ka. Ay, naapo bakait. Wine bakait. 100% sure bakait. Ka. Tuwing! Oh, tam? Oh. Ada di protection ko bakait. Ay, naapo. Basta suot-suot ko na ito nga agimat bakait. Talagang raray. Nya, the protection mo. Ampay nga road, tatanablaan ka. Di ko na bakait. Hanak nga tablaan. Basta hanak nga tamaan bakait. Agimat, agimat. Kaya mo, taiburak ko taulom day ta nga 4x4. Nga.